Эфирге сахасыры информационный программа студияға Оксана Устинова Лилевин үттүе кеңен маңнай сүрін сонунтан кылгастык. Республикадағы ханы кутар станцияға ковидден ыджыбы жоңы бәрелер плазманы ордылар. Илдархан бүгін Хабаровскайга чоқ бөдің терминалын бастықы очыры тоқылбанар бәле түгенге кытынна. Маяға саңы театр тутута түміктенері жүгіхаты. Россия культура министерствете амбастагытын икки саха кийнетин үбүлүүгө. Амматагы эдер натуралистер станциялары хомур үлетин үмүрүттө. Сука хигере би 6-10 сетте кихи коронавирустата. Жокускайго 33 меңе хаңылыска 10, орта халыма агыз милнейге сетте, алданга аммага хаңылыска үстү кихи аджыбыт, бир кихи өлбүт. Отон сука хигер республика лабораторияларгар 3-6-3 тақса чинчии ытылына. Ковиднен аджыбыт жон ханын плазматын ырхан турктах жонга куттулар. Плазманы республикатага ханы кутар станция бөлімнеді. Елизавета Васильева сюжетін көрін. Күн бүгін сахасыргер ковидынан ылжыбыт ырахан туруктаг 32 кихи бар. Сроктары тыңа искусственный аппаратгар колбанан сталар. Мандык ырахтарга коронавирустан өрүттүбүт жон каанын плазматын куттулар. Республикага ан бастыкытын плазманы аспычы перге, республикадагы үс номерде балыга гериатрия салатыгар сытар пациентыгар тутунулар. Ырах турга биллет убуста ген бырастыр эделер. Плазманы онага гыттан 5-10 бигердери састаг, 5-10 килеттен үрдүк яхнаг атын жарга гырыта соох коронавирустан баран үтүр биткеги туттараш. Ол плазманы куттах бытына тон хахалы хатан переваттамат пассивный иммунитет тен ыларга жатар киги. Ол уже гаджам бүт үтүр биткеги уже бәйт оңор будан детелаларын ламут кутабыт, онна бу ырхан ныга жатар киги хакымлыга бүт. Плазма ден у онна белок бул куспут кан убагас чага. Бу вещество ки иммунитета виргу куттах сугаргар көмө болар. Бастан донор көндөрү канын туттарар салгы эмчиттер опсай веществоттан плазманы арарын алалар. Для того, чтобы эта плазма эффективно работала, нужно знать титр ее антител. И именно вирус нейтрализирующих антител. К сожалению, в Российской Федерации титр вирус нейтрализирующих антител делает Институт эпидемиологии и микробиологии имени Гамалеи. Мы можем делать только титр антител G. Эмчиттер белитилеринен ковид утары плазманың ору чепчикете соғыле. Үгіз күйі сәмейіні беременердір. Білінгіте тұрғуту кәрі бұғытынан бәрелер. Ол әрен обағас көжістәғі білінгіне бұниманы кейінлік туған ықтыра. Елизавета Васильева, Петр Васильев, Павел Пахомов, Георгий Григорьев, Сағат Левенінте, Чукускай. Коронавирус пандемия тұттан сеттерін үреті қоқал бұд жоны өйірге дойду правительствата би 35 миллиард сол көбайы көрюға ден. Премьер Михаил Мишустин ехетінерді. Бұйыл үреті қоқ жоңы 130 миллиард сол көбайтан тақса тұғыланан аңары төлінні, әбі әсі 35 миллиард үп бары регионғылерілеға. Премьер салғы білет әбітінен бұл салғы өсі 4 миллиардтан тақса сол көбай гриптен босқо вакцинаны береге ананыға. Нелине жарықтағы болуға ғударыстығыны кемитеті өлеті ғоғынан үшокі тұратшылары бұстақ бол жоқтағы құрыстарға өреттірір. Бұсылға 2400 кейтінік өреға ағаны бей иделіғақтағы, саңа қайысқалары қайдақ бағылық қосөбей бұтығынан Екатерина Моса басырдадыр. Исейттен сүраға дуғата аяр ұмсылғанға талахар болан Анна Антонова юрист үледіттен бұқатын тәйерге санамбыд. Жарыптақ болу сұлыспатығар курстарға сұруйттаран табылындағына аны бүріш өскені оңыруаға баттағы кірейіған. Кылғыз кемнеғы өрақ артикатағы Аграрный университетка атыржаға еттен сағаланан сүрін түхімеғар кейрен әреллер. Бастан елгер өлемелпеді. Мемоны теория, видеоуроки, аспекты, онтон тесты сдавали, тесты мем барсын онлайн тутарбупы, онтон была она на этот, на офлайн, эбли, обучение алгупанье, тентэм. Онтон практика будет постепенно,
Парахмахардар курстарыгар сүлбе икки багалаак сылжар бир отчакии асчыт үйөрө картакайылдар. Икки инан тилнер саңа идени багалаан туусуруктар ылыктырам. Артикадагы агротехнический университет сайын устата 16 араас кайыскага сыгыран үлөтө суук жаңга саңа кыгы берди. Алтыниттан эби бланнактар. Алтыниттан агатууга басқа курстар. Балалар онун хаякка хомуялар абыт. А тут идея кондитерское дело, поварское дело, ресторанный сервис, он на хлебопечение. Мы в Анне Каленюрнях тренде был, умбирс клавитер бит, юреха кит бита холор, эбитер орту юреха, юрдюк юреха битер бит выпускник тер, юле был бакхадзер холор, был ковидтан, хвестен, юлелерин хитер бит, джоннар, эбитер блигин, юле корду хитер джоннар. Кыргыз болжоктоо үйрактары нейлене жарыктаах болууга комитети сүрүнүр барыта 2 тыгынча түү сүйскени саңа идага үйрөттерге бысылга торумнабыттар. Итинтен 600-тен таксата чиң билини ылан сатабылы иңеринен үлө болунда бес болун солоту. Элбек кийини промышленностька тухаян үйрөк кыгыттылар. Аны билиген тутууга сыгандаах үлөйттери курстарга ыңыралдар. Окурдук ховор оңуң жандарын аалан үлөйттери толактан билинген биологтоо нейленени үйрөттер сылгы сыл сорып туран. Бо калбыт үйгі үз кварталықта, бүз кварталықа 200-тен дақса кейіне строительный отраслығы үйріқті әне білімді олар бұд. Ол көрдік монтажниктар, отделочниктар, бетонщиктар надалар. Үйренер кемдергер кемдерге үліті хоқ болақтарына стипендия төленер. Оны олар кемдергер олар сиздерге төлөнөр, анын таанан келе бара айылмыр проектсиздер эми төлөнүйөгө. Кыргыз болжоктоо курустар олокко саамай ибденер кайыскаларга анамыттар. Бир бастыгынан элбекки краннаах масынаны бульдозери ыытар болду. Ону теңе асчыт истеннен иделерин кото баалаатылар. Үлөтө жарыга суук жон онун карак таарыналаргар дохот килдерин элдергер болгомто угарабат. Екатерина Мосова, Жолдустан Винокуров, Чекускай. Илдархан бүгүн Хабаровскайга Ванина трансугалден бөдөң терминал бастакы очара тохолбонор беле түгенге кытынна. Муратага терминал саха сирен согуру түгөр коксаланар чогуңор тердега бу саңа үлөгө кирбит туту бахарлыбыт Инаглинскайдагы шахта тенне. Каябайтар 2 Инаглинскайдагы фабрикаттан чогу хостогуну тухага таарыны бир келим сүрүнөн Азия Чумпа кен региондорго тердега. Айса Николаев Колмар компанияны саңа эбиек арылыбытна негаддалан туран бөдөң терминал республикага чок промышленнеген саңа тахамга тахарыга олук болууга дете. Национальный төлөбүр ситимин тухунан федеральный сокунунан бенсиелерин онна атын социальный төлөбүрдерин банк картадыгар ылаатчылары мир картага көхөрүү алтынни бастакы күнүгөр түмүктенер. Маныха кредит терилтелер ола бетер бааннар үлөнүү тахажаллар онун бенсиелери онна атын социальный төлөбүрдере банк картадыгар түхөр жон катчыларын кемигер тутары ниттен алтынниге дери мир картаны ылаллара булгучулаах. Оттон банга уурунуу сотугар кенискеге кирер бенсиелиактары бу уларыы карыйбат. Өскөтүн урукку карттан счетун номери улары батак боллагына эн пенсионный фондага хайбылыне тердерин наадата ок. Онтон өскөтүн расчетный счет улары түгенигер эн личный кабинетке киренген сайтка pfrf.ru деңе киренген о доставки пенсийден заявленияны таланын ыытарын булгучулах. Республикага келим коластаахын сагаланна. Ковид ырынан 10 теңе быйбар сокуунугар уларыынан коластаахын уратытык терилер. Үчүгөй өймөкөн төрүт нехилиегер ыраах участоктаргар коластаахын болжоону нине бара турар. Мына камыгые челеттере сылгы базаларгар, метеостанцияларга, отчуттаргар, тылларга уна ыраах олоң урачуларга тиген билиңите отуттан такса кихе эренер кандидатынын коластаата. Отон өймөкөнгө быйбардыр сердерге сеттуун түөт кихе кытынна котулуз жана түөт нехилиек ага баалыгы нитенне бес нехилиек себетин депутаттарын бухары ыктыра. Капиталны өрөмөн фондата жени отуу саңардар топсарар үлөне оттук сезонугар дери бүтерерге ылыста. Урукку жыллаар быйылгы үлө 2 бүк элбех эрде торумнамытынан 205 өрөмөнненер жага ханнара кырыхатолор ер инженерне сетиме тардылдар. Онун 500 араас өрүттөх үлө барыга. Ол хигер үксө жокускайга мирнеге онна нерин григоң охуллар. Бүгүнкү күнгө өрөмөн сеттуун быргына сетте олурдунан пандемияттан салтан син бир сорок үлө бытарда. Бу сылга
Маяга саңа театр тутута түмүктенере чугаата Сырыс народный артыга Дмитрий Хадулов атынан Элбе Кайсхалах культура ханилан кинин агуон бирхене бүтөн турар. Бу барга тутуал Росса компания билегенен үйнөр көлөнө фонду өйбүлүнөн барар. Үлхамытын Зоя Герасимова кепсир. Барагай биеги бедеретте хер тутуга улхон опуттах улхтох терилте менге туту производствоны кеперти блан быгытнан бу сылах саңгы гөртүмүктөхтөх. Тутуга бирде күнөрө бөккөт жүрдүн икки кихит абдылдан үлөбүгөр сылжар. Үлетет эмнехтик баран 6-ны бүтүтө камыгыя туттарылган сетенней сагатыгар өрүлө абыгыга арыллары күтүлдөр. Заказчы тутууну тускон туролуга аралан касна дирексин тутуу каачтыдын көрүнүстөн этегастары багастары тууратарга үлөнү ытар. Отделочные люди, лаборатория, специалисты, основные люди, электрика, сантехника, уже почти того, что были на Голландии, туралар. Та се тут только дохана был фасад, это оно он чокан угодно не битер. Крехитери люди, аллара уехать на уроктора, крышата им барта белем, и ти кирегар, мы и кине делены, и ти кирегтак. Эбиеки стасулетигер улек юстюр гуяр, сантехника, электроод, сетиме, аналтехническое оборудование, ларкелен тангалан туралар. ИТТ кирергер үлехамна сытылдар. Театр анығылы тұпсағай көстілях боларгар дизайн бірайы конғылдар. Тас фазадығар болқымты орылдан. Саңа театр анығылы витражны системенін оғылдан тұпсағай көстілях болуқтақ. Вентилируемен фасад темылдар, бас система так распан кені. Оны бұл витражная стекленение, бұл специальный бәйті встроенный тонировкалақ доктор тастар. Объега ада ұрылдақ. Саңа 3-тынчы квадратный метр еніне хаккеті әстеғ әлбі қайысқалақ культурасын нелан кейінігер майтағы нұрот айымнетін жеті, бейхон местелеғ кейіне салата, ұлыған культурнай массовай тірәхінлері ұтар банкеттір сала, административный хостор 300 местелеғ консердер сала, кыталы қоғы ұтчат эстетиске кейінім фитнес хореография салалыра бар болуқтара. Оның бұ барығай тұтуыны өр сылларғы тұрурсыбыт, онына ұрасына аңыстыбыт майы селенетін ұлықты оқтыра, онына лұз жоны әргеті тұту түміктенін үліға керерін долгыя көхетелілер. Зоя Герасимова, Сақа телевиденеті, мәңе қаңалас, майы. Сорным аллан фэс динатнын волонтёрдар лагырдар ататы лохун чөркө агырлелер. Мана кабанна камсагыны волонтёрдар чөркө ахтын сагалабыттыра ылбытча болбатак. Сорын амаллан өсө 1970 хетте хыллака бүтүн орайон жонун көгүлөн улахан камсагын күйүнөн агаяк ыйыхынан бу музей агас халланын ыгыр тутулубута. Араси деле ахсаастаах барыта отутча кихе бага түнөн түмсөн Руслан Васильев салалтатынан музей тергенин ырастатылыр. Отун огостулар билген үлө сүрүн соругун толорохо Полицияны Василий Трощанская балаганын сыңардалар, эргер бүтін тухаттан тақсыбытын улардалар. Балаган эркенін бары керете бағаналары әмәғір бүттерінен бастықы бұлан уларыен үле бұл жоға ұхан бербіт. Волонтердар ақсанара күн түйін қамсы тұрар, сүрін бөлі ғуыншы кейттен тұрар. Жондар көлелер баралылар, ото кім қайдақ беремелі ағыны, тұқтағыны. Хорош жона, онлар бир күн келен үлән баралар, окурдук, анан булардан жон багата бар, туризм курдук оңорок. Бу манны күлөн халыгы, тун жон келен эми манна. Сынына тарыя хогура көмөлө хам бар ихтерин сап. Туристтар кур, туристтар курдук да. Онна то бу музей бете туристический тох болла, комплекс болла. Ол онна келе тарыя, оно манна эттерине каанырынан биле тарыя келен. Көмөлө аха кытты хам бар ихтерин сап халыгы. Юрболуғын мар нәхелегер бұйыл әлбәқ өңінің орар кейін арылан олықты ақтыру, онына чугас әрген сатар нәхелегтерге төхүгіз болла. Сехілі ұлыстағы ұстыр бөлік бұт сюжет әркөрін. Нюрба улухун мар нехилегер быйыл элбэх өңүнөн орор кийин арылган олуктоктору онна чугас эрген хытар нехилектери абырата. ППМИ ден олебетер былырын нехиленне көгүлэхнин өйүр оройуннагы анал программа үлелебите. Манна Каспирди нехилекке 1 миллион кериңе суммалак анал харчы көрүлөн үгүс үтө сагалаһыннар терилен үлелетилер.
Ол курдук Марга Бахалык Солбуячыта Мичилина Никифорова Элбек өңүнү оңорор кийинтерие биттен былан оңорон көмүскен быйыл үлага киллерде. Никитин бу үлө дир кыркыттары сыздаган бедерин сулуулугун кеңет яктыра. Оннотон кеңе гада кыктыра. Ондосе Элбек үлө яктыра дир небит. Тан эсе дагана атын көрүмүнөн жарыктан багылаак эдер чаттар битте баалар холобура. Оттон никитин бу центр бутун үсөр хоспол бакка кеңетен эсе атактан ханын рахына улларына болдун. Эбетер туура ремонт бутовой техника болдун. Курду халаларынан мүлдер ханалак бити. Бу кийинге кере болуу салона, Олгигар парикмахерской, искусственный кыламан олорду, шеллак, микроблейдинг өңөлөрү баалар. Фотосалонга, фотосессия, документи хартыскага түхери, курускага таңаска бечет, виньетка, альбом, онтон да атын билиңи кемген адалак өңөлөрү оңороллор. Онтон ательега таңаттыгите, реставрация, таңаха кытчаты, анал урухуй түхери арас өңөтүн оңороллор. Өскөтүн бу этиллибит өңөлөр туханары бу иннине Джон Улус кийнигер кирере бит боллагана билигин чугас сытар уонча нехилек барытын марга келен оңотторун сөп. Ибу бол бутун беси болуп, Рахмахарской туунун жарктамыппыз. Аны быйыл баңа жага кирен благостройнага кирен абраныбыз. Нурут клубка коско кыры коскондо олтурбуппуз. Тен жандары жаллар уже үйөрөнүлөр. Дитсаат оголтагылан. Кынжага хагартие. Бирин пока запина үлелибит. Ата күндүр ошортна неме карантин эбесте. Үлели руслобия табыгастах, үчүгей толору хатчылдылах. Аныгы ирти билге эппеттир туттар терелиң барыта бар боллагана, кихи үспүк өрө көтөгөлөн жаныырдахты күлелер. Бу курдук нехиленнега тухалах Элбек өңөнөңөрөр кийиндер үгүс нехилеккен адалар. Мар федеральный бүлүс олкытытыгар турар логистиката табыгастах болан каргыга суох кастаганы нехилектен келектерин сөп. Олохтоо жон туханар өңөтө аттыларыгар бар болан үгүс кихи ологон чепчетер. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениете, Нюрба. Россия культура министерствете ан бастакытын икки саха кийнетүнү бүлөгө. Быйыл саха фильм компания маңнайгытын дойду кинематографиятын департаментин конкурсугар кыйын кийне устутугар субсидиялыга. Не храните меня без Ивана Динатта бастакы лентени эгилустан сагалыктыра бу бараегы мүнөрдүбөр күн каханда кирбет жана атырбыт кийне режиссера Любовь Борисова талкуйдата. Онтон икки федеральный үбүлээни ылар кийнени тоен кыл режиссер Эдуард Новиков сүрүнүө бу связующая ниттен кийне билиңите конкурс саппасы спигер кидде. Түмүк сыл бүтүтө билеге. Онун сахасы сыр сүй сылын көрсө 2-нче сүрбө 2 сылга Россия продюсердер кыттылах 2 саха кинете күн сирин көрө. Би основно сыл бүттен улган сүйдөр түрлөйн. Кинеликтен анаттан опытта жаналлык бүтүнө. Биге опытын теннеттен нестек бүтүнө. Токудан гөрүнгөтү чона 500 кылга колго бир этенге эхил устун бүтүрөп бит. 500 кылга сөйөмкө атын сөйөмкө кирге би вот бу хаддак кыгытыр бу хаддак. Тамна кирехтере. Этиатан би ханыбы кине хайды тейни бота. Абмен бара турукта. Бетчегестехтеа краю ретер музей улу кайхеттуан бесылгарынан онлайн режиминен быстапка күрәген билдербите. Билен турар быстапка үйнер көлөне отчетау кем жоройдарын история чахчыларын серги биле улатаргар тухланыр. Манна ухуян ителләтчілері, юрнәтчілер көхтеақты күтінділар ол түмігінен арас материалтан чочылды бұтан оқықтар улустағы бетеренлер жедергер кейін көрігі турда. Мария Витальевна Борисова көгіләгінден. Кине бихика главный хранительнен үлелер. Манна Орсая Уахимтага кытында ухуя нитилячилера онна школа олора. Ногына би юрах тэхин кине итилячи тэкін таяры федеден. Кине үчөй бай интелехіне бай үлелех. Диарама сарзине на озере илменден. Эти диарама тоқтанын олывыд. От қоттарттан деп күрдіп. Барта сымы қағыттан бірағылывыд ДВП. Он на клейберстой, он на эти имитации взрыва омрарманник, омрбиттар, он на кутамбраннар, фольга урамбраннар, марганцовка кутамбран, глицерин кутахтар на манник эстиви курдук кестер. Он на ларатюгар солдат, блахту турдах, хайр, хаманкелер механизм нах.
Колон тутартан республикага огону ытчаты же кергененен агырга көгөлүр суруптак. Мамов книгиден хартыска броеколокка келер битере. Манна аныгы онна классик сурячылар айымнеларгар ие образын арьер хартыскалар киреллер. Казбиде серияга сахан учу онартаз дойду он авторын айымнитынылалдар. Материалдары социальный сетименен сырдаттар эхетинерер эйгенен тархарықтыра. Отын волонтердар онна билдер көстер жон кеттер броегын. Таздойдуга кеттері тархатаренеттен хартыска из кохонын англиет лагараметл басықтыра. Мәретер болақы тұстақ бірайек президент ғранын өйіблін ұлбыта, мандавенеттаққа бастақы фотосессияға Николай Лугинов Нурал Джимачарангар сәхенін ұлбыттыра. Оттын бүгін сағасқы кемрамантан сөйде өтші обырғын арен қартысқа өтігерділер. Роман Хағалын ұлыптан барытығар бар сөйде өтші обырғы. Әрделердір, иелері болыр, сүрін герой болыр. Манны е обырға толыр орылыр дегенімін тойдыға. Очытауы кемге сахачақтары түріппіт олырғығыр ити істің сүйіні арылыр. Түйедағаны бұл ғырхан кемге олырдылыр, жадыңылар болбағады. Наға ғырхан ас туыры лоқтақтыр әрі-әрі. Ол бұйығыр кемелер наға істіңнік растық олырын таптылыр. Онына бейбейлергер сүйінлері істің ерек болан кейіне ағачынын хатырдыр. Бүгін бүтін дойдүрдінен арғыттан ақасын үркін, етеніне чөлі лоқ күнін бұхытынан білетінер. Отан сақа сіргер амбастан арғын ұтары опсастыва чұрапчыр ойыны қартарылы біте, бүгін арғыстан автоледі клубы күн етінен трезвый водителі акцияны тарелді. Сопардарға листовка түнеттілер, сәреттер тірәхін туғынан сырдаттылар. Здравствуйте! Ба акция была дурара трезвый водительден, онна памятка бар, онна наклейка, онна шефтіка ағарын де. Аргыстана автоледе чурапчатаға түм сүйтәрілі біте 5 сыла болла. Бігі қасылайы ұтылар тәрәхінерге активнайды күттабыд. Бұ бүгін чөл олоқ чәрчетінен ұтылда тұрар трезвый водительден акцияға күттаған жабыд. Бігі 6 сылбытын күттабыд, күрук ғайы сатурниктарын күттабыд. Анабыр орайонын автобықтарын Магаданға завиялы фарыты қаритділер. Кылары Джокускайттан, Москваттан, оны Магадандан анал өліхеттер көрін істентеттілер. Автобықтар ұғын аяны әтенге ағаран саңа сері ұлғандыға тыңыр абадылар. Опсайынан сүйіне қарамайдары Таймырттан Анабырға 2-1-2 сылларда қағалбыттыра. Отшыларға сүрбе түйет автобық боллағына ұған кілен 300-300 бейін болылар. Отын Магаданға автобықтары тарғаты регионлар керділерінағы акция етінен барар, әрдем анны сүрбе 5 кылы әлжіпітірі. Ойуру қарыстыққа бұ құрдыға аттамыт акция бүлілер трактердің 5 километр бар, бірағылы бұт карьері көғырдыр сұрықта қытылына. Бұлырын манна 2-тіншітан тақса күра бәстері лорды бұттыра бүгіне бі 500 кәріңе маға ағалдылар. Оттын бұ бүтін Россиядағы акция ойур қағай стоғытын федеральны ағын стоғытын өйбілінен 2 сылын ұтылар. Аматағы әдір натуралистер станциялары пандемиянын сібәстен лағырдары үлелебетаған үрдінен бұланнамы тоғыруыттарын ағын үнәйлерін олардың бүгіндерге құмұрлетін үміріттілер. Онуға станция республикатағы Аграхайс Халахос Колалар лағырдар күрақтары кәркеттен түйет номинацияға бастақы местен ұлдар хедісті. Аматағы әдір натуралистер станциялары бұйыл сайын үрбі тоқсу сезонын арайын оғыларға үлі сыңялан лағырын тәрі Карантин кәмегер үләйіптер бәйлерін күстерінен ағырот ағын арағын, себәкке қазды көріңін, талақ мастарылардың көрділер, иеттілер. Юнатыр базыларын сылай оларытан, себәккелерінен семен, арас композициялар оңыроны бар жану сөқтір өлілер. Тұн әті сірге үйінер хәбәккелері қаш болу оларды ұмыт. Үйінер еқпінің бағыры өт, восточный Білігін юнатыр қомур үлетін бардың бүтерен аны қаппыстаға кейреділері қалыла. Станция үлігіттері бұл сайын үрбет оғыз оғыру отағын арас көріңін ұлардың өлгі мүйміні ұлылар. Оларын ұрдабаққа Құран жыл болан қартоска бұт мөйтіғы дәлілер. Депресивтер ұрсығы болағаны 300-тен тақа келені ұлы бұт, помидоры болағаны 300-610 келені. Оны да марков себекілі қаракараланы түсістен тақалы келені. Алан қомайды бұт, олыра жайдың бардың ұзы аған суаттан. Күйімнің өлетерге қамур үлетері болбаққа талақ мастары қыстыққа білімнәйін әме керек. Сүрін үлебіттен амала жыване Кустарников и деревьев многолетнях болу тұрыр. Бұл бұл қолы бұл сирен венгерскай үйінен тұрыр, кене бұл бұл ұлғанны күпі ғырдыйды. Оны тұқай бұдың бұл бұл амала жывайдан кенене әйілге тұққа білімнәйін бі Станция сылай республиканскай хомур агры хайысқалақ осколалар лағырдар күрақтарегер күттаны иннекі көңге сылджар. Оның 5 номинация бар болғаны бейіт өрдігер.
Кайланан аттанны бит онны бир ландшафтнын дизайн онны Светогостова үхүс бир истемисте атегисте бит. Анан оттон ити элбек олеттен сыраттан тақсар дияққа. Амма юннаттыра оғыларғы түрәбі дөйділерін таптырға, сығаналырға өретәнні үләхет үтіе сүрәқтәғы жон болыл аталарығары терәқ болар. Лирия Яковлева, Михаил Юмшанов, Сахатели Бейдіне Бүгінгі соның мүтетін не кәтәңе болуң, көрсе қадері.